Seguidornan di 24ora.com, na e momentonan aki nos ta for di Mahuma. Pakiko nos ta aki? Pasobra Mahuma ta di fiesta. Y aki nos ta pasobra Katrina a cumpli 102 aña. Y nos ta bay conversa cu ne entrevista exclusivo a traves di e señalnan di 24ora.com. Nos ta aki cu e señora Catrin, caminda cu e ta bay conta nos con e ta bezig ta pasa e su cumpleaños. Señora Catrin, pabien, hopi aña mas di bida y salud. Conta nos con bo ta pasando bo cumpleaños. Compania di boso mi ta pas'e hopi bo. Masha danki. Ken tur bo ke agradeci mirando cu tin un cantidad di hende aki presente? Si, no tin poco hende nan ta bini. Mi sa si nan ta bini online pabien of nan ta bini busca coy caweta. Señora Catrin por tin un receta con pa mantene asina yon? Pasobra no parse cu señora tin 102. Wel bo sa tin un secreto. Dena nos e secreto. No, bo ta biba bon, bo no ta mishi cu niun hende, bo no ta lanta falso testimonio, bo ta biba bon, bo ta stima tur hende, preto, blanco, bieu y yong. Esey ta bon. Y alimentacion? Bo ta come, mi no ta come nada especial, ta come tur loke mi haya, menos, menos yuana. Menos yuana. Menos yuana. Mi ta come pisca, mi ta come pisca mi ta gusta mucho. Mi mama ta pleita cu mi, pasobra mi ta come carni. Bo mester come? No mama mi ta come, mi ta mama, pero mi ta gusta come carni. Señora Catrin, e por escucha ora di cu señora Catrin ta ta gusta, ta ultimo si nan a bisa señora Catrin no mag di core auto mas, pero cu shen aña mes ta ta core auto. Ta ki no, si di hay un auto ayi nan ta core. Cuando nan bisa mi core auto, bela nan ta cabes no bon. Ma yey core auto, core auto diescinco ora largo. Holo. Caracas San Cristobal por ora, diescinco ora largo. Ya, ya, ya. Señora Catherine, su mensahe por ta pa e comunidad y e hobennan manera ami eyfonan ki bo lo conseha nan? Mi ta conseha bo, bo ta come sanamente, bo no ta pleita cu ningun hende, bo bo no ta bisa nan si nan ta preto of nan ta blanco, si nan ta bieu of nan ta yong. Bo ta wak e kosnan, bo ta weita nan. Si nan ta bon, bo ta tuma nan pa bo. Si nan ta bon, bo saka nan pafó. Bèrdat? Bo tin ku respetá tur hende, blanku, pretu, bieu i mucha. Bo ta biba bon, no? Bo ta biba bon. Unda e mester e pleita. Ma casa mi haya dos yu. Dos, aha dos. Dos yu. E muhe e yu muhe anto e yu homber muri. Pica. Pues e Arnan di 24ora.com, eseinan ta palabra di señora Catrin, caminda cu el a duna nos e secreto kico pa haci pa yega na e 102 aña cu el a cumpli awe, pues e ta biba bon, no discrimina persona, no sinta bringa cu otro persona, respeta tur hende grandi chikito, ken cu ta bo tin cu duna respet. Pues di parti di e casa editorial di 24ora.com ta desea tur clase di éxito, hopi pabien y cu tur su soñonan bira realidad y cu esey cumpli hopi mucho aña mas di bida. No, e ta bira manera Metusalem. E ke ta bira mescos Metusalem? Metusalem. Pues nos ta desea hopi pabien y tur y enjoy su dia di awe henter di su familiarnan y ser keri cu awe yega y nan tambe a duna e par di regalo. Mi nomber ta Carlos Jodala, pa mi ta mas ku honor di hasi e tipo di entrevistanan aki pa 24 ora dot com. Aruba no lubida ku nos ta e prome den notisia. Si señor. Danki. Hopi danki. Boso ta den prome, boso ta e prome den notisia. Duro. stima bou tur sirkunstansia.